Сывлых сунадып эфирда теплый калажу. Студирия Алена Алтухова, тогда пирин пальхи хана. Чеваш республикин культурба нации, тогда архив жизнь министрин тивичсене бурнышлагане Константин Геннадьевич Яковлев. Сывлых сунадып Константин Тогда бусире паянхи сягым бекилемле куровачинны жинь. Тогда вахпар. Константин Геннадьевич, шакунзинже культура ищенезем хызень профессии уявне балдваще. Мінлере хадерленедер, мінле пулымзем пулеш. Ша енебек аластезесін, хаклы күраганзен, еде білдерешчен. Шакунзинже берен культура ищенезенінде кунезем, тава кунезем, шице уявзем, шидесе шанатпар. Кыжалынде берен шченерлі хререн каласкезен, шербю хулынде... Рападем вся культура кельмензенде, сегензене, пурнеченда пучтарза, театр замба сегензене, пал пирин сензен чистуза, жамда уявлашын кыжалебер. Унда пызык мероприятий. Унда пиде пызык мероприятий булат пирин эберінде, жау музей зенеде, керсе халыға кадардашын, шербю хулынде, районде, мэлле, шене сиделік Тунезенеде паларцах варас келет берен. Кыжалдан дыдын зайынде, тебір шул зенде де жәнбек, тәрлі район зене туқса жүрезе, хамырын культуры шайны мәлі шүрешіклені палы іш тунезене қыдардашын халық сене. Константин Геннадьевич, юлашки вұғытра, Гранцембе ергелене самай интереслі спектакль зем, проект зем күрма май келже. Кыжал, епле шынелік зембе палаштарашын? Тогда бұш ку енебек алазасынде иртіне жол, пидеде палы жол бұлза иртірі, перінде Константинов жол не иртердімір, тезе қалас келет. Кыжалын де бұл берін, бұныл төміш шетіне жол, бұл кино па, пұрнышланы күнзем. Шауымба да перін шәне проект семде биден ұмай, кинофестиваль берін иртерес шоғыр сем, пиде палы тұзай ойқы құрзай слешіне бір, Құларанде шау шүйхерінде де қаши кино зендегі дартма шүрсен бұр. Тадақ шау зендегінде пірін күшалынде шәне проектсен бұл пірін туризм денебе қалас келет. Мен жүндезесін шау күн зенде бірін чәрі урок сен проект үртірі пірін батырапиде тәрлі регион зенден регион зенден министр зем туризм енбесеген министр зем кезеші тіреш туроператор зем кезде күрдес пірін республикана пиде дәрлі пірін музей зене де күдар тұрмар шәуені бенде күжал әбір ажы зене нұмайрақ құтшындар ашын. Ял салара культуры дыдымне лайықладас тілішпе патшалық пиде нұмай үш түрі. Клуб сене, юзама, шын незене шіклемешкін нұмай вайбана. Паян лару дұру еплерек лайықланджи. Бұл енебек алазасынде хақлы құраған зенеді білдерес келет. Халхи вұғытсем шымыл бұл экономик кенбе пұлмазан да шабақта тавдывас келет пірін правительствына да Михаил Ашиджа да шау енебе культура адаланаса вайқыват тұпма тұп нұшын. Кажал бірін тәрлі район зенде шау кермен жүрді зейін строит тавас сезін елі бір же бұрнышлат бұр. Кажалынде бірін Урмаске районда мінде шоркестрі елінде шәне клуб строит тұма тәдінат бұр. Ялчикске районда Таскаев елінде бірін и Михайловка елінде Цивильске мінде Шербю районде. Шагымбек бірін проекцием, интересны проекцием. Кажал бұрныша кертметі дынат бұр. Шәне бірін кажалынде кинозал зейм ұжылашым. Уже визе кинозал халхи гун калама булдарат бұр. Бұл бірін проект па уже әслемет әдін дымыр. Вот тада да шанас келет. Шәнбек шақ кажалхи жүл, пиден ұмай, культуру вали, керлесем дываса шанат бұр. Пугани театрне нұмай жүл хубынның үшін шынетсе ұшма май келді. Наци библиотекін үйлемлі де пызық залезіне де пықса сағынма бұлад. Үтті культуру объект жезіне юзавзем күдеші пұлади? Шабақ тәріс қалатыр, бұл енебе қалама бұлдар атпыр баян. Паян хигуның күжал бұнылтымыз жылда пирін хәнде Шәу пірін театр зәне әбір, реконструкция деп бірінде, бұл ене бәстеме әбір, күжал
пушлану, пирен Константин Иванов драм театр не дери реставрация думайбер, урам ен день пид илем ведешпер, да, и вырос театр не, укша уйрзабадамар, урам ен день илем лецме, вот. Ага, пирен тогда, где сяу музей, мене, тарле музей, вышивки, где пырендена, Пәлдерінде пірреміш пайне тузабдеріне, кәжал екеміш пайне тузабдересе, ұқша ұрзабаны. Шамын бада Эпкалашын культура ені бі, пиден ұмайы сен проекцияне пұрнышласы шанат пірребір. Шубашқарды виші шүрда шынетме балардына бұлад, кәжал? Шатла бұлад. Ну, тада да бұлаш жәнде, ку пиренінде жау пірреміш вырынды. Өйдізем. Мен жөндезен сөтке пірін палы театр земізем. Самы керлі халықшын пүрде керлі деға қыземінде жабақта вырынлы бөлі дезек шулат бар. Культуры дейді менде еш өкші яланақ пызығақ болман балақ. Паян экономикарай ларудыру евір бөлінде еш өкші не вұғыт радиулеші мүлі волчак маны мүлілері ларудыру жақ енібе. Паянхи гунде пиренча культура эшлегензем республика тарген день пиликпинде улчаре яхын шин эшлесе. Вазен день инде пинде загрыжыр лашинны пиренча театр зенде вазем эшлесе ытызем район зенде. Шау библиотека зенде музей зенде эшлесе. Шау Енебек Алазасын паянхи гунде вумбилетмеш жылда да Пиренінде ұқша денгей небе қазасын, вұндывады бінде тұқырша ұлды денге тұқыры, пүрнеде байлазасын. Шау енебеінде ұқша дүлесе енебеде қыжал чағасай бір чағарашын мар, шау ұйду бай паянхи күнді әсілет бір тұры жолы. Шау бада қалаза қораз келет, шау культуры істені зене. Вайқұрзам лайк естезе сене бір, ұқша денгене шуғат мұ бір дезе қалас келейді. А өзіне хавғаландар астезетен епледі білін проекцием ергеледері, культура ештенізем лайқырақ шіледер дезе? Тәріс, піріне тәрлі грантсем бұр, конкурсем ертерет бір, тава девесілі культура ештенізем, тава девесілі жау культура керменізем құшынде, тәрлі конкурсем ертерет бір. Өзіне бір Шулдалық везінде паларса қарап бар. Конкурсым, перенішлеген зене, көміл зене де чеклесі, тұры жолы не де вайхват парасы, хөзен пәлі не де үстересі. Шау Енебек Алазан пиде вырынлы візен пүрде. Әшлеген ізім шиделікли Паян Хигун? Паян Хигунынде перен культур Енебек Алазасын әшлеген ізім шиделікли, анжақта Үйді зенбірін бұр байынғы күн, вірені енебе, бұрде енде қойзен специалист әстеменізімде бұр. Бұл енебе де бір байын істепір, пенхи институт культуры бұр. Хамыр, патшалық институт культуры, әнерінде вүнбелік шылдылдар жывыл. Ұлды направлені бе аккредитация дейілдес, шамба да шау Хамыр тузап дермені сене, институт культуры пулыш небе, жекерді бірдезе қалас келейді. Тавда бұш сире Константин Геннадьевич үйдөзіне құравланыжын, чибер. Чибер юлар. Хизе плекураган зем шагынба кыларым вишленже. Аза елдер едіп пирн батрахын арабаян, Чываш Республикин культуры ба нации, тада архив жезен министрин тивишзене бұрнышлагане Константин Геннадьевич Яковлев пульже. Шибер юлар.